Anda menyaksikan Detak Tanjung Pinang. Saudara Wali Kota Tanjung Pinang Rahma sejak menjabat menjadi Wali Kota Tanjung Pinang sisa jabatan 2018-2023 menggantikan almarhum Ahya Syahrul, Senin 28 Juni 2021 telah resmi mempunyai Wakil Wali Kota baru atas nama Endang Abdullah. Rahma menyebutkan saling bersinergi demi kemajuan Kota Tanjung Pinang. Endang Abdullah resmi menjabat sebagai Wakil Wali Kota Tanjung Pinang sisa masa jabatan 2018-2023. Usai dilantik oleh Gubernur Kepulauan Riau Ansar Ahmad, yang berlangsung di gedung daerah pukul 7 WIB pagi tadi. Pelantikan tersebut bentuk transisi kepemimpinan Wali Kota Rahma sepeninggal Wali Kota sebelumnya almarhum Syahrul, sehingga jabatan Wakil Wali Kota kosong sejak 21 September 2021. Rahma yang kini menjabat menjadi Wali Kota Tanjung Pinang sejak dilantik September 2020, tanpa didampingi Wakil Wali Kota sejak 9 bulan menjabat. Pada Senin 28 Juni 2021, pelantikan Wakil Wali Kota Endang Abdullah telah resmi dilaksanakan. Rahma bersyukur akhirnya telah memiliki Wakil Wali Kota yang nantinya bisa saling bersinergi demi kemajuan Kota Tanjung Pinang dan bisa bekerjasama dalam melaksanakan pembangunan. Rahma menyebut dengan adanya Wakil Wali Kota baru bisa mewujudkan visi misi yang sudah ada. Rahma juga mengatakan dengan begitu setidaknya bisa mempercepat pembangunan. Bangun sinergi antara Wali Kota dan Wakil Wali Kota, kompak dan sama-sama kita membangun Kota Tanjung Pinang. Kita ini tentu ini membantu saya dalam hal melaksanakan tugas sebagai wali kota. Dengan hadirnya Pak Endang Abdullah menambah satu kekuatan untuk saya terus berjuang berjuang untuk menyelesaikan misi-misi yang sudah ada sejak almarhum. Rahma berharap bersama Wakil Wali Kota Endang Abdullah bisa bekerja sama untuk mempercepat pembangunan Kota Tanjung Pinang lebih baik dan tercapainya visi misi yang sudah dibuat Rahma bersama almarhum Ayah Syahrul. Selanjutnya, Rahma mengatakan Wali Kota dan Wakil Wali Kota harus kompak dan harus satu misi demi memajukan Kota Tanjung Pinang. Julia Puspita melaporkan dari Tanjung Pinang.